Nii, praegu on meil 3. päev Jaapanis. Ja täna lähme Nagano prefektuuri ahvikesi vaatama. Pere sõidab esimest korda Shinkansen rongiga. Kuidas tunne on? Veel ei tea. Veel ei tea. Veel mitte. No, pärast. No, vaatame, kuidas läheb. Kui ma teist korda Jaapanisse reisisin, siis külastasin Naganos ahviparki ja kui ma oma perele tookord sellest reisist rääkisin, siis jäi see ka neile kuidagi erksalt meelde. Naganosse sõidab Tokyost rongiga umbes 1,5 tundi, sealt edasi bussiga kuskil 40 minutit ning veel mägedest tuleb jalutada kuskil 40 minutit sihtkohani. Hoiad siin kätt peal ja tõmbad siit täiesti välja. Ja nüüd ootad kuskil 5-6 minutit. Ja kui suits lõpeb... Suits tuleb, näete. 5-6 minutit ja kui suits lõpeb, siis võid hakata sööma. Siin ei ole midagi. Täitsa tuline on. Saad ka proovida, kui tuline on. Puuduta. No. Head isu. No nii, me oleme nüüd Nagano prefektuuris, oleme mägedes ja lähme ahvikesi vaatama. Seal on mu vanemad, siin on Mariko, tuli täna meiega ja lähme vaatame, mis need ahvid teevad. Meil on need, kuidas neid asju nimetatakse eesti keeles? Mõistun ja kuule nad teevad ka kanne. Meil on need teravad asjad. Ma ei tea, kuidas neid nimetatakse. Meil on need teravad asjad jalatsite küljes, kuna siin olevat väga libe. Oota. Kutsu mitsa, tere. Lõhna tunnete? Lõhna tunnete? Kuuma vee allikad. Ja jõudsime kohale. Alguses tundub, et rahvast on mega palju, aga tegelikult kui seal natukene oodata, siis pääseb väga ilusti esirittaga pildistama ja filmima. Põhjus, miks mulle väga see ahvipark meeldib, on see, et see ei ole nagu mingi klassikaline loomaaed. Ahvid on seal täielikult vabalt looduses, nad võivad tulla millal tahavad, minna millal tahavad, mõni päev neid üldse ei tulegi kohale. Et iga päev selle ahvipargi Facebooki lehel antakse teada, et kas ahvid üldse on täna kohal või ei ole. Oli vist nii, et sügisel ja suvel tuleb rohkem päevi ette, kus neid ahvikesi näiteks ei ole seal. Ja lisaks ka Facebooki lehel nad alati hoiavad inimesi kursis sellega, mis ilm parajasti mägedes on, et kui näiteks mägedes liikumine parajasti on ohtlik, olgu see siis taifuunide või lume või mis iganes tõttu, siis selle info leiab ilusti nende Facebooki lehelt. Üks asi, mida nad oma kodulehel ja ka Facebookis väga rõhutavad, on see, et mägedes on talvel õudselt libe ja kuna sealt läheb väga palju ülesmäge kõndida, siis on väga suur oht libiseda ka. Ja sellepärast nendel on kohapeal võimalus ka rentida libisemiskaitset, aga meie tellisime eelnevalt internetist ja see oli kindlasti väga õige otsus, et me seda tegime, sest seal oli tõesti väga-väga libe.
ja ahvikestest veel nii palju, et kindlasti ei ole see loomulik käitumine nende jaoks, et nad kuuma veeallikates kuumas vees päevad läbi istuvad. Ja nagu mina sain aru, siis ei oldagi päris kindel, et miks nad üldse hakkasid niimoodi käituma. Aga üks teooria on see, et nad nägid mägede vahel inimesi kuumaveallikates istumas ja siis proovisid järgi ja neile hakkas see meeldima. Kas see ka tõsi on, seda me ei tea, aga niimoodi saab käia Naganos vaatamas ahvikesi, kes istuvad kuumas vees. Ahvikesed on väga rahulikud, nad üldse ei lase inimestel ennast häirida, nad isegi ei pane inimesi tähele väga. Et nii kaua, kui sa seal millegagi ei krabista ja ahvikesi ei tülita, siis on seal väga rahulik ja mõnus olla. Kui minna ahvikesi vaatama, siis tasub kindlasti eelnevalt bussiaegu ka vaadata, kuna tegu on maakohaga mägede vahel, mis tähendab seda, et busse on vähe. Ja kui ühest maha jääd, siis võib-olla järgmist pead ootama tund aega umbes või siis isegi kauem. Kui aga bussist maha jääd, siis tegelikult koha peal on ka restorane, kus saad oodata järgmist bussi. Nagano prefektuur on tuntud õunte poolest ja ka ahvipargi lähedal on üks kohvik, mis pakub maitsvaid õunapirukaid ja kuuma kohvi koos ahvikestega. Ahvikesed on muidugi tehtud vahukommidest. Tagasisõiduga oli selline nali, et me ääre pealt ei oleks bussi peale mahtunud. Mõtlesime siis juba, et buss läheb ilma meieta ära, kuid bussijuht tuli välja ja teatas, et veel umbes 5 inimest mahub peale. Läksime siis bussi ja kuidagi ei näinud nagu vabu kohti, aga siis meile öeldi, et vahekäigus tuleb istmed lahti teha ja istume kõik vahekäikudes ja siis saab kõik tagasi Nagano rongijaama sõita. Ei saa keelata. Esimene kord näin niisugune istumed. Jaa. Ja see oli esimene pool meie päevast. Jõudsime tagasi Nagano rongijaama kuskil kella 1-2 aegu ja siis istusime teise rongi peale ning sõitsime edasi Matsumoto linna. Matsumotos olin pere jaoks broneerinud Jaapani pärase toa Matsumoto linna kõige vanemas hotellis, mis on umbes 130 aastat vana. See oli pere jaoks esimene kogemus tatami põrandaga ja ka põrandal magamisega. Me oleme järgmises linnas ja kus me oleme? Tada Matsumoto loss. Vaatame lähemalt. Matsumoto loss ehitati 16. sajandil ja ta on üks väheseid, mis on säilinud nii heas seisundis, elades üle nii mõnedki katastroofid kui ka sõjad. Räägi, kuidas sulle ahvid meeldisid? Ahvid. No ma juba ütlesin, see on natukene raske seletada oma emotsioonid, aga see on, oli super. See oli see super. Aga parem muidugi, kui inimesed ise tulevad ja vaatavad. Ja sina? Kuidas sulle ahvid? Paistab, et kõik jäid päevaga rahule. Järgmine kord liigume edasi Nagano prefektuuris ja vaatame, mida seal veel avastada on. Järgmise korrani!